Ningkan phli chokdet aphi ta PMAY-G ahemso patangpipedet. Hanjanglangso Phunbong Timung arong rat meipi ahempi along BJP polling booth rally kapadopon. Kardom, pini Prantam abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Arkoi niphai 18 arni Hanjanglangso Phunbong Timung arong rat meipi ahempi along mesen pen BJP polling booth rally padopon. Labangso amei Sarupathar Constituency Mondol Committee ameiphu Lokhiram Rongpi ahin pensi charipon. Labangso amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, Sarupathar Mahila Morcha ameiphi Sangpi Bina Rongpharpi, Sarupathar Mahila Mondol Committee achunbang Sangpi Kaphu Katharpi, Mondol Committee aklembangphu bangphi atum lapen ke-ongdung BJP aphan ning kachethe atum chedongdunsi mei mesen pen pachunpon. Mei along BJP asong atum Karbi Anglong Autonomous Council charidet pen pini arni an kopipi ason amung lapen varsai kelongdun ma lapen kelongdunde ma aputhaksi chingvai chingsaipon. Lasonsi non kevangji kilik along mesen pen kachepateponji lapen kopusonsi kachepahaipon thekji ma aputhak ta chingvaipon. EM Jagat Sing Engti ahin pen tovar aputhak pen chenglok akaprek kaprek rat aphan akenangsot alamthe haihujaipon. Alangli ahin pen non rat kacheleng atovar PWD IB pen selamponsi kilometer 18 an ajak kiding arje atovar anatthu selamponpo puta labangso kachetong apolling arat atum aphan birta keme than pachini tekang. Lapen ladak Hanjanglangso sera hajan dak Longni a-PS a-president secretary pen chenglok a-leader lo matame didi aphrangsi bang kecholo. Athe nanglitum ladak kelongdun nangji ason an nanglitum longdun, kelongdun theklo. Neli kadokave example ke-edetlo, udaharon isi hini si chotpo, main isi hini si chotpo. Isi bang ke Orunodoi along ke latest pu dei. Lasonsi alangli ahin pen non eson eson avarsai kelongdundelang, eson anta longdunbompo puta pachinipon. Hanjanglangso pen Jameson Teron pen Trison Lekthe, Karbi Daily News. Kedamtang aningkan Karbi Anglong Autonomous Council akehai CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaningjepon PMAY-G ahemso 2020 Matijong achiklo angbong patangpipe do pulote block along keklem atum adai doji pu alamthe do sitame non puta tangpipedet lapen block asor ta adai avedet. Langhin constituency angkang Samelangso block keparlo Santipur arong amekar Birason Basumatary ahem sorkar pen kedo athai ave pusi PMAY-G ahemso ronponlo sitame koson kopi pen ne patangpipedet ajok pherangke abitung pen Langsomepi block along sitame ephong ephong humri damsi arjudam sitame block atum pen nangkethandun ke laso ahemso kedamtang achiklo Matijong angbong patangpipo puta lamchak chipidunlo. Bonta puthot pherangke abitung pen Matijong pardet aphi puthot kahumri dam pado ahut ketangtedetsi thekdam thulonglo. নামটো আমি নাজানো, কিন্তু ইংলেং বুলি কয়। ইংলেং বুলি। অ। লাংহিন সমষ্টি হয় নে? অ। লাংহিন সমষ্টি। অ। তাৰপিছত সেইটো ঘৰটো কিয় কমপ্লিট কৰা নাই, আপুনি কোৱা নাই নেকি? কৈছোঁ আমি, মানে আমাক কয়, "এই ইহঁতে একো নাজানে।" তাৰপিছত আমাৰ, মানে বনাই দিয়ক বুলি কৈছিলে আমি। মই হেৰিতো গৈছে, মানে এতিয়া অফিচতো গৈছোঁ। তথাপিও ইহঁতে কামটো কৰি নিদিয়ে, মই কি কৰিম ছাৰ? ইহঁতে। আপুনি শান্তিপুৰটো ক'ব। এনে গাঁৱৰ নাম কি আছে এইটো? শান্তিপুৰ। শান্তিপুৰ। অ। শান্তিপুৰত। তাৰপিছত এই কিবা কণ্ট্ৰেক্টটো আহে নে নাহে ইয়াত? এতিয়া নাহে ছাৰ। নাহে ন? আহা। এইটো নাচায়ে আকৌ, মাতিলেও নাহে। ইয়াত আহিলে ইফালে মুখ দি ইফালে এনেকে যায়, ৰাস্তা ৰাস্তা গাড়ী চলাই যায়। অ, তাৰপিছত টকাটো কিমান বাৰ ওলালে? আমি নাজানো ছাৰ, আমি ওলাবই পোৱা নাই, আমি চহী দিব পোৱা নাই। একবাৰো চহী দিব পৰা নাই। আমি একবাৰো চহী দিব পৰা নাই, মানে কিমান পইচা আনিছে এইটো আকৌ আমি নাজানো। এইটোও নাজানে। অহ। আপুনি যোনটো পইচা ওলোৱা সময়, অ। আপুনি চহী দিয়া নাই অহ, নেকি? দিয়া নাই বাবু, দিয়া নাই, দিয়া নাই। এবাৰো দিব পোৱা নাই, আমি কেনেকুৱা ওলাই আমি নাজানো। হয় নেকি? অ। এনে বেংকটো ক'ত আছে আপোনাৰ? এই হেৰি, ডেন্দাঘাট। ডেনাঘাট। অ। ডেনাঘাট বেংকত। অ। ঠিক আছে। হোৱা নাই, তথাপি ইয়াত লিখিছে এইটোতো কমপ্লিট হৈ গ'ল বুলি লিখিছে, আপুনি একো কোৱা নাই নেকি সেই সময়ত? কৈছিলে ছাৰ, আমি। অ। মানে কৰিব নালাগে, বা হেৰি কিবাটো মানে সেই ৰং চং মাৰিব নালাগে বুলি কৈছিলে আমি, টিং চিং যে মাৰা নাই, বাটামো নাই। হয়। ইয়াৰ কাৰণে আমি এইটো ঘৰটো যিটো থাকিলে হয়, তেতিয়া আমাৰ সেইটো কিবা বাৰিষা দিনত মানে বহুত বৰষুণ আহিছিলে যে, তেতিয়াও ভাঙি চাঙি গ'ল আমাৰ ঘৰবিলাক। কেনেকুৱা থাকিম, কেনেকুৱা নাথাকিম, এইবোৰ কেনেকুৱা আমি বান্ধি আছে এতিয়ালৈকে। তাৰপিছত কৈছিলে আমি ছাৰক, এনেকুৱা মানে কৰিব নালাগে ইংলেঙক। মানে কিয়নো কমপ্লিট কৰাৰ নিচিনা কিয় দেখুৱালে ছাৰ? নহয়, কিবা হেৰিত, অফিচত লাগে নহয়, এইটো দেখুৱাবই লাগিব। এইটো কৈছে আৰু। কেনেকা ফটো উঠাই লৈ গ'ল, সিহঁতে যে টিংটো নাই টিং যে নাই, মানে এইটো টিংটো ওপৰত হেৰি, বাঁহটো দিলে, বাঁহটো দি পেলাই সিহঁতে নিজে নিজে কেতিয়া বান্ধিছিলে? কি, এই হেৰি, কি কয় এইটো, ডিচেম্বৰ মাহত। ডিচেম্বৰ মাহত। অ। কামলা দুইজন আনিছে। হয়। দুইজন আহিছে, তাৰপিছত আহি পেলাই সিহঁতে, আমি বান্ধিছে, তাৰপিছত এতিয়াতো খুলিলে আৰু। তাৰপিছত খুলি, আমিহে খুলিছো, সিহঁতে খোলাই নাই। নাই, টিংটো সিহঁতে খুলি দিছে। খালি এই যে বাঁহবিলাক আমি খুলিলে আৰু। সিহঁতে নিজে আহি কিনি টিং বান্ধি নিজে আহিছে। টিং বান্ধি কিনি ৰং মাৰি কিনি ফটো উঠাই গ'ল। এক দিনতে আৰু। লৈ গ'ল আকৌ। অ, লৈ গ'ল। আকৌ ইয়াৰ পাছত টিং আকৌ খুলি দিলে। অ, এইটো টিংটো ওপৰৰ পৰা খুলি দিলে আৰু। জাহা তাহা বান্ধিছে। যেনে তেনে এনে। মানে দৰ্জা নাই, খিৰিকী নাই, এইবিলাক আৰু ন। এনেখিনি, যেনেখিনি, সেইখিনি সিহঁতে কিবা হেৰি কাপোৰ বা কাপোৰবিলাক ঢাকি পেলাই। লিখাটো কেতিয়া লিখিছিলে এইটো? এইটো সেই ডিচেম্বৰতে। যোৱা ডিচেম্বৰত? ইয়া। আচ্ছা, ঠিক আছে। Laso aphi Birason Basumatary ahem atum pen nangchethandun atengke laso ahem atangka ka-olai longji aphan mate Matijong achiklo angbong patang nangji pu ajoine angsong an chekpon hopisi asarnung dipilo lapen colour hipisi ketangpo angthek tokpikanglo puta pherangke karju ahut chethakdun. News Desk Report, Karbi Daily News. Arnam Langpi along Karbi Lammet Amei ningkan isi kamaipi penap Arkoi niphai ingkoi arni porphai kep along pen pangcheng ponpo. Labangso ningkan isi ameipi ke nithom aphansi pedopon chotji lapen lammet lamchong kapangtang lapen kapangcho apharmansi bidi chipi seroi lapen chethan chimun ponji, lasonsi achonchon hirjir kehir lamjir ketok pen chenglok ason ason kachepate ta pedoponji. Kechengsi arni ke adap porphai kep apor malom pen Donri Kangpu, Kelam Kangpu, Hithi Kangpu, Hamren Kangpu pen chenglok ason do-an kangpu pon pensi labangso lammet amei ningkan isi ameipi pangcheng ponji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat jutang lammet kachinghon pen pang-ikpet non. Arnam Langpi Bornirja Aklam along pedopon-ikpo, nithom aphansi pedoponji. Lasi neli Karbi Daily News ahin pen nangtum kadokave Karbi Anglong arat aphan, NC Hills pen katok ano kedo Karbi akhei, Karbi arat do-an aphan nanglitum lammet lamchong kachinghon lapen jutang jubat kachinghon, khei kachinghon nangthek labangso Arnam Langpi along penap arni pen kapedoponji labangso ameipi along nangtum nangchetongdun tha lapen nangchetongdun ra lammet lamchong lapen ason ason ilitum bidi sore chipi seroi lonang, chethan seroi lonang lapen chepere seroi ra ilitum Karbi akhei kapangtang, jutang jubat kapangtang, lammet lamchong kapangcho lahai asai along ilitum cherapdun lonang. Lasi neli nanglitum aphan nangpeklang ponpo, non ilitum adonri pen chenglok ilitum ason ason non klem ponbomlo. Lapusonsi ilitum lama kangthur adim pen chenglok kulat lapen kaprek kaprek ta ason ta pin non ketang asonsi theklonglo. Lasi nanglitum nangdun-ik tha, nanglangdun-ik tha, labangso adim alon do khangjang, nanglitum nangdunlo pulo tangte ilitum lammet lamchong kachinghon nangtheklo. Lasi Karbi arat do-an aphan nanglitum nangchetongdunpo pusi neli Karbi Daily News apherangke Thare Jameson Teron ahin pen ningthe ponlo. Jameson Teron, Karbi Daily News. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe, Karbi Daily News. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.